Halo minasan, selamat pagi, siang, sore, malam. Apa kabar? Minasan, ohayo gozaimasu, konnichiwa, konbanwa, o genki desu ka? Japanesia no Hari desu. Yoroshiku onegaishimasu. Kenalkan saya Hari dari Japanesia. Kali ini saya mau sampaikan mengenai acara sesi ngobrol dan presentasi Japanesia yang akan diadakan di hari Minggu, tanggal 28 Januari nanti. 今回は今度の日曜日1月28日に行うジャパネシアの交流会発表会について説明します。Kali ini acaranya akan diadakan dari jam 4 sore waktu Indonesia atau jam 6 sore atau malam waktu Jepang ya. 今回は日本時間午後6時またはインドネシア時間午後4時から開催いたします。はい。pertama saya mau sampaikan mengenai nama di Zoom ya. まずはインドネシアの参加者の名前の形式です。Untuk peserta dari Indonesia setelah masuk ke sesi Zoom, mohon ubah namanya sesuai dengan format yang ada di contoh ini ya. Format ini akan mempermudah saya dan tim untuk atur alokasi peserta di breakout room. Untuk peserta biasa, tulis nomor grup garis bawah lalu nama minasang ya. Namanya yang mudah dibaca saja, nggak perlu nama lengkap. Terus kalau mau sampaikan nama akun media sosialnya juga boleh. Minasang bisa tuliskan akun media sosial setelah nama Minasang. Contohnya seperti yang ada di layar ini. Lalu untuk moderator, mohon tambahkan huruf M, huruf besar di bagian awal format nama seperti contoh yang tertulis di sini, Minasang. Oke, 次に日本の参加者の、Zoom の名前についてです。日本の参加者の参加型はこのように4つに分かれております。オブサーバー、日本語のみ話す参加者、初心者の参加者で、最後にインドネシア語が話せる参加者です。それぞれの参加者の、Zoom の名前の形式がありますのでご注意ください。オブサーバーの場合は名前の前に O という文字をつけて、そしてアンダーバー、そして名前です。オブサーバーの方は基本的にカメラをオフにしてマイクもミュートにしていただきます。そして日本語のみ話す参加者は名前の前に JP という文字を書いてアンダーバー、そして名前です。次に初心者の参加者です。初心者の方は、名前の前に Show という文字を書いてからアンダーバー、そして名前です。最後にインドネシア語が話せる参加者ですけれども、名前の前に BS という文字を書いて、そしてアンダーバー、そして名前です。SNS のアカウントを共有したい方は、ぜひそのアカウント名を名前の後に書いても OK です。次行きます。Selanjutnya adalah alur kegiatan. Kurang lebih alurnya seperti yang tertera di sini. Ada pembukaan, terus sesi presentasi, terus sesi diskusi di breakout room, terus ada sesi presentasi hasil diskusi, dan terakhir penutup. Di bagian penutup saya berharap ada peserta yang bisa cerita mengenai keikutsertaannya kali ini. Awalnya ada perasaan seperti apa, setelah ikut gimana, dan lain-lain. 次に、交流会の流れです。流れはだいたいこんな感じですね。オープニングがあって、その後発表会が、そうです。発表会があります。そしてグループディスカッションがあります。その後ディスカッション結果発表があって、最後に参加者の皆さんにご感想をいただいてから終了となります。次は、発表会です、発表したい方がいらしたらですね、ぜひ声をおかけください。テーマは何でもいいです。日本語を使ってもいいですし、インドネシア語を使ってもいいですし、混ぜても OK です。何でもいいです。日本に関するテーマで、あれば、インドネシア人参加者は興味があります。短めの発表で OK です。だいたい8分ぐらいで大丈夫です。ぜひチャレンジしてみてください。発表のご希望の方は Facebook にメッセージをください。メールでも構いません。お待ちしております。Selanjutnya adalah sesi presentasi. Kalau ada yang mau presentasi, silakan bisa menghubungi saya ya. Temanya bebas, silakan apa saja. Mau pakai bahasa Jepang boleh, bahasa Indonesia boleh, campur-campur juga boleh. Apa aja boleh, asalkan temanya berkaitan dengan Indonesia, pasti menarik untuk peserta dari Jepang. Presentasinya pendek aja ya, nggak usah panjang-panjang, sekitar 8 menit udah cukup.
Ayo minasan coba ya, kalau mau coba presentasi silakan hubungi saya. Baik. Selanjutnya adalah penjelasan mengenai sesi ngobrolnya. Nanti peserta akan dibagi ke beberapa breakout room. Lalu nanti di setiap breakout room akan ada moderatornya. Moderator dan peserta bisa ngobrol pakai bahasa Jepang atau bahasa Indonesia karena peserta kegiatan ini adalah orang Indonesia yang belajar bahasa Jepang dan orang Jepang yang belajar bahasa Indonesia. 次に交流会についてです。この時ですね、参加者の皆さんはいくつかのグループ、ブレイクアウトルームに分けます。そして各グループにモデレーターさんがいます。モデレーターさんと参加者はインドネシア語または日本語でコミュニケーションを取ることができます。なぜかというと、このイベントに参加するのは日本語を勉強しているインドネシア人とインドネシア語を勉強している日本人だからです。次いきますね。次に、グループディスカッションの時の、話題ですけれども、今回も、6つ用意しました。まずは、どこから、どこで生まれましたかと、生まれた場所はどんな場所ですかという話です。次に、おすすめのインドネシアまたは日本料理、食べ物、飲み物は何ですかという、話題です。そして、最近インドネシアまたは日本で流行っている物事は何なのか、ぜひ教えてください。それから1年間で一番、インドネシアまたは日本で一番大きな行事は何なのか、ぜひ教えてください。そして最近どんな YouTube 動画を見ていますかという話題です。そしてその理由も教えてください。で最後に最近インドネシアまたは日本で、最もよく起きている犯罪はどんな犯罪なのか、ぜひ、教えてください。Oke, lalu berikutnya saya akan menjelaskan mengenai tema pembicaraan saat di diskusi kelompok minasan ya. Kami siapkan ada 6 tema, yaitu pertama, minasan lahir di mana, terus tempat lahirnya itu seperti apa, ya silakan ceritakan. Terus yang kedua adalah apa rekomendasi makanan, minuman, masakan dari Indonesia atau Jepang. Terus hal apa yang sedang tren di Indonesia atau Jepang, ya. Kemudian ada perayaan terbesar apa di Indonesia atau di Jepang dalam 1 tahun. Kemudian akhir-akhir ini kalian nonton video apa di YouTube? Terus kenapa nonton video itu? Dan terakhir adalah akhir-akhir ini kejahatan apa yang sering terjadi di Indonesia atau di Jepang? Silakan bicarakan mengenai itu ya. Hai, walaupun tadi ada banyak tema pembicaraan, tapi temanya itu tidak harus dibicarakan secara urut misalnya. Silakan bisa bicara dari tema yang diminati dulu. Terus diingatkan sekali lagi, boleh pakai bahasa Indonesia atau bahasa Jepang, bebas aja. Kalau ada yang nggak bisa ikutan ngobrol, coba ajak ngobrol aja ya. Terus kalau mau ngobrol di luar topik juga oke, Bang. はい、先ほどたくさんの話題がありますけれども、ディスカッションのテーマは順番通りにやる必要はありません。興味のあるテーマから話してもいいです。また、繰り返しになりますけれども、使う言葉はインドネシア語または日本語でも OK です。構いません。ご自由にどうぞ。そして会話についていけない人がいたらですね、ぜひ話を振ってみてください。あと別のテーマで話したいときはどうぞご自由に話してください。OK。そして、次に、交流会の後にディスカッション結果発表がありますけれども、グループディスカッションの時に、このセッションに発表してくれる参加者を決めてください。発表の内容はディスカッションの内容の簡単なまとめです。インドネシア語または日本語でも OK です。時間はあまりないので簡単で OK です。Selanjutnya adalah sesi presentasi hasil diskusi. Silakan putuskan siapa yang akan presentasi di bagian ini waktu minasan diskusi kelompok. Isi presentasinya adalah rangkuman sederhana dari diskusi. Bisa pakai bahasa Indonesia ataupun bahasa Jepang. Sederhana aja nggak apa-apa, karena waktunya juga nggak banyak. 発表の仕方として、まず自己紹介をします。そしてグループメンバーを紹介します。その後、ディスカッション結果を発表します。内容は例えば日本とインドネシアの小学校の違いはこことこことここです。
そして日本とインドネシアのテレビ番組の違いは、こういうところとこんなようなところです。という感じで簡単に発表していただければと思います。Urutan presentasinya adalah pertama perkenalan diri dulu, terus kenalkan nama anggota timnya, lalu silakan presentasikan hasil diskusinya. Untuk isi presentasinya yang gampang aja ya. Apa yang gampang aja misalnya perbedaan sekolah dasar di Jepang dan Indonesia adalah A, B, dan C. Terus perbedaan acara TV di Jepang dan Indonesia adalah di bagian ini dan di bagian itu. Gitu aja misal ya. Oke, baik. Itu saja penjelasan mengenai kegiatan ini. Kalau ada yang belum jelas, silakan hubungi saya. Kegiatan ini diharapkan jadi kesempatan para peserta untuk saling belajar dan bisa buat network. Kami akan senang sekali kalau setelah kegiatan ini ada peserta yang berteman atau sampai ketemu gitu ya. Terus bicara dalam bahasa asing itu memang susah biasa karena perlu banyak pengetahuan. Jadi kalau belum bisa banyak ngobrol ya nggak apa-apa. Yang penting udah bisa ikut kegiatan ini juga sudah oke. Tetap semangat皆さん。説明は以上ですけれども、不明点がありましたらご連絡ください。このイベントで参加者の皆さんは一緒に勉強したり、ネットワークを作ったりすることができるということを期待しております。その後ですね、お友達になったり、実際に会ったりできたら最高ですね。また、外国語で話すっていうのはいろんな知識が必要ですので、今回はまだそんなに話せないなという気持ちがあったら全然大丈夫です。このイベントに参加するだけでももう素晴らしいことだと思いますので、皆さん一緒にぜひ頑張りましょう。よろしくお願いします。